horas madihita saluhutna. Di hamuah kadamang doho dainang, manang di dia hamu maringanan, tangiang nami toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus. Adorak sota paradi hata ni Tuhata, jumulu mahita martangiang. Asiniroha madi hamu doho dame, siad debata amata, dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata nagabe jamita di partangiang ata, imana tarsurat di 2 Korin 12 ayat 7 rodi ayat 10. Laus turpukoma nagabe epistel tuminggu pasapuluh hodung Trinitatis tanggal 10 Oktober 2022. Ujahama dihita songonoma didok hata ni Tuhata. Jala asa unang huhagi jakon aka pangukapon na sumurung na tuau. Hona basir-basir doau di sibuku. Ima suruan di sibolis na mamugpuhi au. Asa unang hupatibo diriku. Tuluhali dohu pangido siya Tuhani asa sumuru ti siya nau. Gabi dido ibana tuau. Tukma asini rohakku diho. Ay dihagaliodo suntibul hagogoon. Asa tagonama hupa puji-puji diriku di bagasan aka hagaliokku. Asa songgop tuau hagugoon ni Kristus. Dibahini sonang dohu hilala di bagasan aka hagalion. Pangaliayon, hasosahan, pangalilion, dohot hagugutan ala ni Kristus. Ay jupagaliaw disiduaw margogo. Imahatan itu hatta. Amah kadongan apala maca itu hodo nanidok ni panurirang Jesayai nanidok na ay dada pikiraku pikiran munai jala dada dalam muna akadalaku ninna Jehovah. Yesaya 55 ayat 2. Sebab rancanganku bukanlah rancanganmu dan jalanmu bukanlah jalanku. Macai gudang makna ni paddohani. Alay sada na pasti na naing dohonon na tuhita ima, juk dusuhar na tapikiri siyan na pinikiran ni Tuhani. Juk dusuhar na tasakapi siyan na sinakapan ni Tuhani. Suhar-suhar ni pikirat taido dipikiri debata. Suhar-suhar ni natasakapi ido disakapi debata. Anggo pikirat tanian unang mapola marsita onon. Ima pikirat ta. Tung suadong dosian hita naolo marsita onon nate. Mulubuin yan unang pola deisi tu hita. Ima pikirat ta. Alayang go pikiran ni debata justru suhar-suhar na ido. Malah sayhira na disuruh do hita marsita onon. Di paloas songgop sita onon ni tau manajati. Danin na do di 2 Timotius 4 ayat 5. Sabarlah menderita. Namar si taono niba alay ikut sabar mamuse. Sabar iba haci roha ate. Ido dihalat cok kamu nang pemarsak kamu satokin nuaing di bagas ragam ni pangujunan molotung ikone. Bergembiralah akan hal itu sekalipun sekarang ini kamu seketika harus berduka cita oleh berbagai-bagai pencobaan. Ima didok di sada Petrus sada ayat onomi. Da suhardo tu pikiran. Wahado bahenon bergembira hape sedang berduka. Haru adong do silas ni roha so harulas roha ate. So haru bergembira iba. Labuhama marlas ni roha uju di pangujuna. Om manatadohi juk dusuhar pikiran doho sakapta tu pikiran doho sakap ni debata. Amo kadongan saha porsiaon suak songoni do nuaing nataida di bagasa turpukon. Anggorohani Apostel Paulus manang pikiran na asa sumuru manian basir-basiri sian ibana. Jala pola do tuluhali idi pangidu tu Tuhani. Tuluhali do hupangidu siya Tuhani
asa sumuru ti sianau nina di ayat 2. Alayahama di dok Tuhan itu iban. Dia mah pikiran ni Tuhan ni. Dia mah sakap ni Tuhan ni. Odo di dok Tuhan itu iban. Tuk mah asini rohaku diho. Aidi hagalio do suti bulhagogoon. Cukuplah kasih karunia aku bagimu. Sebab justru dalam kelemahanlah kuasaku menjadi sempurna. Anggo pikirannya Apostel Paulus. Nian sumuru ma basir-basirih duri isya ni bana. Alai pikiran ni debata dangi. Tak songon pikiran ni aposteli disakapi debata tu ibana. Macai takas do didok disiate. Anggo basir-basir manang duri na nidok nai ima suruan ni sibolis. Seorang utusan iblis didok. Jadi bukan sesuatu tetapi seseorang. Dengan kata lain, di paluas debatado basir-basiri di si, di pasobu debata suruan di si bolisi di ibana. Boha, nasubui i huroha pasuruton ni Tuhani. Sangat bui, alay dangi sakap ni debata, tak songoni pikiran ni Tuhani. Amah kadongan saha porsiaon, bui durahita, saya songon na berandai-andai di ngulut tau nate seandainya kita ditempatkan Tuhan di dunia lain naswadong si taonon naswadong arsa niroha naswadong akka musu dot akana asingi wala kita madisi adong dura pikirat tasahatu si bui dui banon ni debata bui alai dangi sakap ni debata ditongos disuruh dohita tupur tibi naruduton di tonga-tonga ni babiak panoroi do hita malah di dok. Nasubui palon ni debata babiak panoroi bui. Alai di sido hita di tonga-tonga ido. Domba di tengah-tengah serigala. Taida makamang inang pikiran doh na sinakapan ni Tuhani marhite na paluason basir-basiri di sibukna. Dia may. Perjulu di dok asa unang gijang rohani aposteli. Asa unang gijang rohana. Dengan kata lain, tujuan membiarkan seorang utusan iblis itu tetap dalam dagingnya supaya Rasul Paulus tetap rendah hati. Unang madabu ibana tu gijang ni roha, unang dipatibo dirina, unang sobong ibana, unang lupa diri ibana. Itu tujuan. Raga bitubu masuku-suku dihita madok songono. Wasa mapola suruan di sibulisi. Bahenon ni Tuhani paingoton Apostel Paulus. Tabuy doa kana asing. Akamang inang muluadong na manukus songonon langsung may ba na manukut Tuhani hati. Alayaw yakin alus ni Tuhani itu akan na manukus si songoni pasti do songonon dohonon na. Dak pikirammu pikiraku dada sakapmu sakapku. Pasti do idohonon ni Tuhan. Kamu akadongan saha porsiaon taingok do si Job. Di paluas debatado si bulisi mangujuni ibana. Di bidudu ayat onom. Dunginin na jahuba matu si bulisi idama. Sahat tu tanganmu maibana. Asal diolani ho osana. Kabereng marupan. Di paluas debata bahkan dibiarkan. Wah, diboto si Job do na diujudi si bulisi ibana. Sudah pasti tidak tahu. Ay molo diboto ibana na diujuni si bulis ibana jalan na di paluas debata si bulis mengujuni ibana pasti hidupnya hanya sandiwara saja ibarat sinetron kita sudah tahu endingnya bamolo songoni dotong da tang tabobe na manguluon ay nga taboto akhirna ate alay aladak taboto dang diboto si Job say di dalani ibana ma say tadalani ma atik pesipata ngiri-ngiri sudap do ngului perdalanan ni. Halai yakin do hita bahwa Tuhan tidak tinggal diam di sudena tadalani i. Songon nani do ni si Jopido muse. Molo di luahan di lehot Tuhani natong gitu hita. Di bana taga mo do jaloon na pait. Puasa karena hidup ini bukan hanya yang manis tetapi ada juga yang pahit. Campur aduk do na duai. Sipata tonggi jala sipata do pait.
Alay pos marohat, nadang adong ngulu na tong gitorus. Jala sebalik, nadang adong ngulu na pait terus. Suka duka dipakai Tuhan untuk kebaikan kita. Jadi akamang inang, di paluas debatado akan masay masa di nguluta. Bahkan di paluas debatado basir-basiri di dagikta. Asa boha, asa unang gicang rohata. Taanggap merupa ni songon alarm. Berarti ada sesuatu yang tidak beres. Molo di sada Petrus sada ayat pitui di dok, ay naing jupang doha tawon ni hapor siyaw muna na adul umarga siyan siri na somanahan nang pe diuji api. Buasa di paluas debata hita marsita onon. Ya, agar iman kita itu dimurnikan. Songon mas ikut ditutung do. Yesui songon akan nasikola ikon ujian do. Asa botoon ibana naik kelas manangdang. Tangadok persikola na suujian nati. Jala taingo, lam tibu sikola ni sasahalak, lam tibu do ujian na jala lam maul. Tak sarupa ujian ni kelas sada SD do kelas dulu SMP. Songoni do hita. Kamu akama nami dohot ina nami, napadua kon buasa di paluas basir-basiri di sibuk ni Apostol Paulusi. Asa unang gugu na di pangasahon ibana. Alay, aguguon ni Tuhanima na mangula di dirin. Ay tukdo asin ni rohani Tuhani di ibana. Sopola mangasahon guguna. Jadi molo di dok, ay jupa galiaw di sido ang margugu, marlapatan dwi, asa say marguru tu asin ni rohani Tuhanima ibana. Asa haguguon ni Tuhani na mangula di bagasan dirina. Dada mangasahon haguguon na dohot mangasahon pikiran na. Asa songon ni do ni Apostolido di Filipi 4 ayat 10 tulu. Saluhu na do tarpatu paau marhiti-hiti ibana na marguguyhon. Amu akadongan saha porsyaon. Talpe singgip do hita tu gicang ni roh. Namuramada budo jolma tu gicang ni roh. Jala gicang ni rohai dosada ala ni sibulis laho medebuhon jolmai. Taingok do cerita ni kapal Titanic ate. Olodak sala na menciptakan kapal Titanicon ima na marguar Thomas Andrew. Kapal Titanic dibangun dan dirancang dengan teknologi yang paling canggih peralatannya ketika itu. Jala kapalo diklaim sebagai kapal yang paling kuat, paling cepat, paling besar, paling bagus, dan paling mahal, dan paling lah. Dengan percaya diri dan sombongnya si Thomason Madok, kapal ini tidak akan pernah tenggelam, bahkan oleh Tuhan sekalipun. Ima didok iba. Hape taboto do, kolan es do ditodong ibana di pelayaran na perjului, nunga tenggelam kapalon, pola boleh dua. Kemudian kisah nyata ini diangkat menjadi sebuah film oleh sutradara James Cameron. Marhiti filmi sada do pesan nanaing dohonon ni sutradarai bahwa kekuatan manusia justru hancur oleh kelemahannya sendiri, yaitu oleh kesombongannya. Jadi dang jolma medebuhon ibana, medebuhok kita dirita do kesombongan ni jolma ido paturut to nibana sian singkasan. Dungi taingok do John Lennon nate personil ni The Beatles nah yamadok bahwa mereka lebih terkenal dari Tuhan Yesus. Jadi duk terkenal ibana gabi made butuh kesombongan. Alay dang liling dung dido ibana songoni mati terbuni ibana oleh fans na sendiri. Dungi Marilyn Monroe dak si Marilyn Manuru ngate. Dengan sombongnya dia pernah berkata, saya tidak perlu Yesusmu, ninna ibana, tu penginjil besar hati hai. Yang liling dung dido ibana songoni mati ibana karena overdosis. Dia ditemukan meninggal di apartemen. Udang do peak contoh, di mana kesombongan itu sendiri yang membuat manusia itu jatuh dan meninggal. Jadi molo di paluas Tuhan ipe basir-basiri di daging ni apostoli,
asa unang gicang rohana. Tapi reng diturpuki manang na pigahali di paula-hulak katai. Unang gicang rohaku, unang gicang rohana, ido dido. Lausongon ido nang hita. Di paloas doi di dagikta. Asa unang gicang rohata. Alay asa tapa tutoruk rohata. Alanisa ita pangasahom magugo ni Tuhan di ngulutna. Jala porsia mahita. Disarihod do hita diak kaparukilotay. Diak kapergumulatay. Tukdo asini rohana manarihok kita. Amen. Martangiang mahita. Mole ate madiho Tuhan dihatam na kubigi hami. Pasu-pasu may jala paurato di bagasan rohana mibi. Asa di perbuiho katami perbuin na dinggan perbuin na tongki. Di bagasan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amen.